Suratul Rahman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahman. Hinnantiya mange. Allamal Qur'ana, nanan Adama di xaranxa Alqur'ana ra. A Qur'ana findi, tanxumara na miyemme Muhammad be, a xa xeeranya tanxumay. Khalaqal insana, Adama di da, allamahul bayana, a xaran fi yayi ba kira. A wayan makine xe, a betera kulum makine xe, a waxon fira. Ash-shamsu wal qamaru bi husban. Sugi anun kike ne bire ɲerema. Xasabinan na Alla wa ma xasabina xanxo. Wan najmu, wuri lala daxiye. Was sajaru, anun wuri biliye ne xeti xe sanye xunna. Yasjudani, ne suyidi ma Alla Taala mangayana be. Was samaa rafa'aha, kore, Alla mangana nara texi, a na gbaku. Wa wada al mizana, a na sikeli sa. Tinxinyi, yayi baki sikeli, a na hana sa. Alla tatghaw fil mizan, a wona nanin xumma tuganyira ba sike, seye pesede. Wona nanin xumma tuganyira ba kiti sade. Wa aqimul wazna bil qist. Wona seye maniyama, wo xana sikeli ra tinxinyira. Wala tukhsirul mizana, wona sikeli naxasi. Wal arda wada'aha lil anam. Alla mangana mboxi i talaxi. Dali seye be. Fiha fakihatun. Wurbogiye na boxi kuyi. Wan nakhlu, anun tamare. Zatul akmam. Xare, xale na naxe be. Naxan mini ma xale kuyi. Wal habbu, anun sansi xori. Zul asfi war rayhan. Lagi nun buraxe na naxan be, anun xiri fanyi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Alla xa mangaya xa neme mudun kirenna. Wota ɲinna nu Adama neme na xamma tandima. Khalaqal insana, Adama di daxine, min salsalin, kelfera bora futa futaxi. Kal fakhari, na han luxe mene bengi bende. Wala khalaqal janna, na ha Adama ɲinne da, min marijin min nar, kelfera te wuli, te dexe daxi. A na ha Adama ɲinne da kelfera ne. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Alla xa neme mudun kiren nana. A neme yama wuta nu ɲinna, wuta ɲinna nu Adama na xamma tandima. Rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayn. Marigi na xan findixi, soge tede nun kike tede, soge dula de nun kike dula de, na Marigi na xan ne daxi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Marajal bahrayni yaltaqiyan. A mangaya nan ba firinyi, rasuxa bore, nara lammane, baynahuma barzakhun la yabghiyan. Barrage ne firi tagi, sansanyi ne firi tagi, e munindi me boro ma. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan. Mara to fanse xoriye ne minima kelfera na ba firi ra lande, na xan findixi lu'lu'u nu marjan ra. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Wa lahul jawaril munsha'at fil bahr. A mangana ngbena kunki yera na xe ɲerema ba ma kal alami alo ge yaye. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Kullu man alayha fan. Sena xam birinna boxi fari. A birinna lanxi ɲommane. A birinna lanxi faxamane. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. I Marigi kallanke nan luma. I Marigi nan luma. Na xan findi kallanke mangera. Anun binya mange. Balaxa kan ye nanamma a toxa a Marigi kulunge nan gbansa lumana. I naxa min itlaqil juz'i wa iradatul kull. Kulunge muno ma ludena hala gbindi muna. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Yas'aluhu man fis samawati wal ard. Sena xam birinna kore kui anun boxi ne biri a tan mangaya nan ma kulama. Kulla yawmin huwa fi sha'an. Loxo loxo a mangaya na ke walindene. A ki ti fe, a kume ti fe, a mara ŋarinteya ti fe, a faxe ti fe. Alla xa xeera sallallahu alayhi wa sallam toyi aye xaran. I na xa moxore, i na xa nan sena sha'nu ra. قال من شأنه أن يغفر ذنبا ويفرج كربا ويرفع قوما ويضع آخرين. An ha Alla Taala wali nan naki. A konto filinde ba mexinde ma. A mexinde ɲunubi xafari. A mexinde xa fete, a mexinde xa fe goro. Loxo loxo a na nene, nde findi mangera nde ba. Nde faxa nde bari. فبأي آلاء ربكما تكذبان. سنفرغ لكما أيها الثقلان. A na ma mangaya fama, a ma badi wo firi ɲi xilima. Wo ta ɲinnanu Adama. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس. Wo ta ɲinnanu Adama yo. إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض. Xa wo san noma. O xa wo gi wo mini. Korenu seti yera, nun boxi seti yera. فانفذوا, wo na ra ba. لا تنفذون إلا بسلطان. Wo mu nomo mini de, ke korenu boxi kuyi, fo sembera. Wo mu nomo mini de na ra. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Wo ma tandi tima, wo ta ɲinnanu Adama, wo ma rigi xa neme mudunna, xa neme yama. Wo na Alla Taala tanga mu yitan daxi. يرسل عليكما شواظ من نار. Te fule fule, te mondo ira samba mawoma. Wo na wa Alla manga gerefe. ونحاس, anun tasa, raxunu xiye, فلا تنتصران. Wo mu noma no de Alla mangaya ra, wo mu noma wo yata kammali de. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فإذا انشقت السماء, xa kori bara bora ler naxe. فكانت, a na xallu, a gbelixi, a xunuxi, وردة, a gbelixi suwe كالدهان, a lo ture ra xunuxi. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيومئذ, na loxoy, لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. Ɲinne mu ma xori mana loxoy, a ɲunubi ma, Adama fa mu ma xori mama. A biri na safi, ma xori ɲina ham nafu yixi be na, ma xori ɲina ham kere xi be, a fala fe, i yira ba nan fera. I yira ba ne kay mu yira ba. Alla Taala i ma xori mane, aya gbete tusa faxi, a na xi e ma xori mane na loxoy, e ma xori mana ngbanse e xa e xeti a ra. Di tanga mu yira ba, e tanga mu yira ba. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Wo ma rigi xa neme kallanke mudunna, wo na hamma tandi ma. يعرف المجرمون والكبرى, bay kulum mane na loxoy. بسيماهم, i tanxumaye ma. Ya tagi xa, mayi fore ma, a no xa konto fili ma, فيؤخذ بالنواصي. E suxu e xunsexe, e tigidera xunsexe ma, والأقدام, a no e san bombolay, e tigidera xunsexe bendu, e xiri a saɲira, e ra woli jahannama kuyi. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Wo ma rigi xa neme mudun kiren nana, wo ta ɲinnanu Adama ma tandi timan hanna. هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. Jahannama nan ya. Fe kubra baye naxe, naxa ma tandi ma. يطوفون بينها وبين حميم آن. E dangi dangi ra ba ma, te, jahannama te nan tagi anu ye fure. Bore na gbayre, e ma yaxu, e xasiga bore ira, a na nan yaxu, a na nan nde ɲaxan kate xuru. E sali men fan wolon xe, me gi man fa bore ire. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Wo ma rigi xa neme mudun ma tandi ma, wo ta ɲinnanu Adama. ولمن خاف. ولمن خاف مقام ربه. ولمن خاف مقام ربه جنتان. Alla mangaya naxa, a naxa mexi naxa na gaxu a tide ra a marigi yayi. Ariyana sirin nan nane be. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Wo marigi xa neme mudun ma tandi ma. ذواتا أفنان. Ariyana ye naxe na salum, wuri salum belebele na den naxe. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهما عينان تجريان. Xure firin na menni bumma, menni kuyi, ni xiye gima. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Wo marigi xa heri, a neme mudum matandi ma wuta ɲinnanu Adama. فيهما من كل فاكهة زوجان. A na na ariyana firin kuyi. Wuru bogi na hambiri na nono firin nara. فبأي آلاء ربكما تكذبان. متكئين على فرش. E saxe sade ma menni. بطائنها na sare butuye na xe na menni kuyisa. من إستبرق dara xoro xoy nara. وجنى الجنتين دان. Na jardiyan firiye ne buru bogiye ma kore xinan nara ira. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهن قاصرات الطرف. Jina ya dunke na menni kuyi. Ne xe xa yamu tugamme xeme xun asatti xeme gbatera. لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. Adaman demu mudin neranu. Be manu tan yara. Nin na famu mudin era. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Wo marigi xa neme mudunna. Wo tan ɲinnanu Adama wo na hamma tandima. كأنهن الياقوت والمرجان. E firinɲi xa ma na xunɲi na Guinée. Xa ma na xunɲi a no e fati xa to faɲi luxune. A lo yaqutu nu marjan. Wo naxa geme firinnan nanara, ne xeera mini ma bo xure ye xorra, e manna xun e tofan. فبأي آلاء ربكما تكذبان. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Yala walfanyi sare na se gbatara ba fera walfanyi sarera. Walfanyi sare mu se sera fo walfanyi. فبأي آلاء ربكما تكذبان. E nana ma a istifham taqriri. Istifham nan naki na xamma bambanxi. Ay nanan naki walfanyi sare mu na se sera fo walfanyi. Walfanyi sare mu se sera fo walfanyi. Mexi naxa nala xusu xo fanyira, naxa bato fanyira. Ala taala mangaya fan fan mara ariyane sofenanna. Ana hambanyi o ta ɲinnanu Adama. Wo marigi xa wo xa marigi xa neme mudum matandima. ومن دونهما جنتان. Ariyana gbete na naxa muna na ariyana firin singera. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Wo ma tandi ti ma wo marigi xa neme mudunna. مدهامتان. Ariyana firinɲe na xe bura xe fanxi han ara foro. Ekolo sansi na fan. A bura xe na luma a na to na xinde da xina fammane fa hara foro. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Wo ma tandi ti ma wo marigi xa neme mudunna. فيهما عينان نضاختان. Xure firin na na ariyana kuyi. Ne xira fixi. E yera fixi. E ye tema buru fari. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهما فاكهة ونخل ورمان. Wuru bogiye na menni kuyi, tamare na na, rumman na na. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهن خيرات حسان. Gina sugandi xiye na menni. Gine ne xe tufan. Ne xe yuguye fan. E ya tagi tufan. فبأي آلاء ربكما تكذبان. حور مقصورات في الخيام. Gine nan na nera. Gine nera ne xe ma ragataxi. E ma lanxi tantan ye gumma. Ariyana xeme be ne xe sofena. فبأي آلاء ربكما تكذبان. لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. Xemen de mumu dinnera sinde, mexin de mumu dinna ginera, kafu ɲoxo ya ma birira, ɲin nafa mudin xira. فبأي آلاء ربكما تكذبان. متكئين على رفرف خضر. E saxi menni tapiye ma, ne xe buraxa xinde yara. E saxi xunsasera soxe bumma, ne xe buraxa xinde da xera, وعبقري حسان. Anu abqari, xunsase nan na nera, xunsase bilibili, Arabu ye xa banki ku e tumane, ne saxi na mexe doxo mana an fari, na ganna, Futaye place, bore siye xoɲi, ne na menni na xe tofan. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Nde na xa xun sase na menni xun sase tofan maye fasari manara. Alu ye to fasari ma e na xa, a dara tofan maye na menni kuyi. فبأي آلاء ربكما تكذبان. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. E marigi xili kallanke xine. Naxan findixi manga kallankera binya mange. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Mange wo tanɲinnanu Adama. Wo neme mudu matandi ma Ala xa neme yama. Wo na falaxine be te, فبأي آلاء ربكما تكذبان mu be. Ayi wayen don xora. Mais Ala faxi nani gbilen gbilen na. Adama ye mo xorin ma. E to Adama ye, e to Ala anu ɲinne ye famma xorin fi. Ala manga to yi neme duniya ra baxi be. Pe e tan fana se toxi. Yi neme ye yama. Na xammu Ala gbe mu na xanna, Ala mu na xan daxi. Han e xakeli e sa se gbeta batu. Mba Ala xa wunna Ala Taala kirin piti batu.